Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mau lagi di sawah, guys. Saksikan videonya dengan Aku konten olo. Aero oto. Aja na oto wala. Telo mutare malero. Telo mutare ro. Tanya aja na oto malenga. Wada maleng banti lada oto roku. Anu manre olo kamera. Are kani kani jogging tadi, guys. Oke, ti. Nana di video. Kan kena lempai logo jadi, guys. Aro. Lempang ya anggota. Jaji kontengnge dati-dati tambah jatuh. Sessa kaya do ditabanti. Nala di video. Empat anggota. Nala pada pakaluku, guys. Nala video. Witani, guys, witani, aro, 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 aro. Cedde, cedde. Iya. Ah, alana babotae. Iko si bintang utama matu ku video vlogku ye. Dodi tabantu benre gura, oh, mapaku bawang e. Channelnya pura lantang ya, anu, anu, marimondi ladde. Ya, lo video tuh ya. Ah, jadi keseruannya, guys, seperti inilah di sawah. Nih, aro. Wah, lancar ya, guys, lancar. Wah, dapat. Oke, teman-teman, jadi itulah video kali ini. Sampai jumpa di motovlog selanjutnya. Oke sih, jangan lupa like, komen, dan subscribe.